Kalahngan en komwi Samat Koht Lapalap, se kalahngankihong komwi omwi mahsen mour me se pahn pil rongpene rahnwet. Keiekihdi Ngehnomwi Sarawi mahsen wet pwe en kak kopwulpwulkihwei kehl oh erpit en Ngehnomwi Sarawi. En kak kohwei doadoahk nan mohngiong koaros, pil mohngiong me pahn pil rongorong nan television, nan radio kan, irail en kak tikitikla mweidohng komwi arail mour. Maing Kaun Sises, likwerwohng komwi oh kasamwoiong komwi nan arail mour. Doadoahngki war wet oh ngihl wet en wia mehn kalinganpen mwaromwi rahnwet. Sohte ahi kehl oh sohte ahi loalokong, a iei komwi me ahi mehkoaros. Saliekihdi Sehdan, ih nah me suwed kan koaros mwaren Kaun Sises Krais, sohte arail doadoahk en tiase me pahn pweida pwe Sehdan luhsehn ih lohpwuo, pahrek samwalahro pahn pil luhste kohkohlahte. Ni mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, peki mepwukat koaros. Amen. Oaralap en atail iren mahsen en rahnwet, e mahsanih, werek mehlel en Krais. Werek mehlel en Krais. Uhdahn werek mehlel en Krais men pahn kin wia dahme Krais pahn kin men en wia. Kupwuren Krais, dahme e ketin kupwurki rehn sapwellime werek mehlel men me pahn kin pweida ansou koaros. Eri, dahme uhdahn werek mehlel en Krais pahn wia? Ih me I men kitail en kilangpene rahnwet, dahme uhdahn werek mehlel en Krais men pahn wia? Keieu, werek mehlel en Krais men pahn wia sounlaidih aramas. A pahn wia mehmen me pahn kin laidihdo aramas rehn Koht. Nan pwuken Markus, de pwuken Mark, irelaud 1, iretikitik 16 lel iretikitik 17, Kauno ketin mahsanih, rahn ehu Sises ketiket kohla pohn oaroahr en Lehen Kalili, e ahpw mahsanihada souset riemen, Saimon oh rie Andru, me wie lalaidki ara uhk pwoat nan lehu. Sises eri ketin mahsanihong ira, kumwa kohdo iangiehla, I ahpw pahn padahkihong kumwa duwen laidih aramas. Eri koaros me Krais eker, kaidehkin ongete irail ansouo, pil ong lel kitail rahnwet me pekeren Koht lel kitail, ih kupwuren Koht ong kitail. Kitail pahn wia sapwellime sounlaid, ahpw sounlaidih aramas. Pwe ih me Koht ketikihdo sampah. E ketido pwe en laidih aramas, pwe kitail aramas en kak pwurala rehn Koht. Kahrehda, iei ih kupwure, kitail en wia sounlaid kei, sounlaidih aramas ekei. Uwen Koht ah ketin poakohng sapwellime kapikipik, iei kitail. Uwen ah ketin kupwurki en mie sapwellime peneinei ehu, iei kitail. Koht sohte men ehuong tohnleng kan duwehte ah men ehuong kitail. Ih me kahrehda Ngehn Sarawi e mweidohng en pil ehu ipwidi loalatail, pwe kitail en kak wiahla sapwellime peneinei ehu. Ma kilang tohnleng kan mehlel re pil kapikipikda ahpw sohte Ngehn Sarawi rehrail. A pwehki Koht ah ketin kupwurki kitail en wia sapwellime peneinei, kahrehda e meirongkihong kitail sapwellime Iehroso oh kehkehlingkihong kitail. Iei kehkehlip lap me sansalohng kitail, me kitail kin koasoia ni patohwan wai Great Commission, me Kauno ketin wiahiong emenemen kitail me pehker lelohngehr nan Mark pil 16, iretikitik 15, ni duwen pein ih ah ketin mahsanih, ih eri mahsanihong irail, kumwail kohwei wasa koaros nin sampah oh padahkihong aramas koaros rongamwahu. Kitail me pekeren Koht lelohng kitailehr, kitail en kohla wasa koaros nin sampah ni duwen me pein ih ketin mahsanihong kitail. Kapinga Koht, pwehki kaidehn kitail te kisin mwomwohdiso wet me pahn wia doadoahk wet, riatail souleng teikan koaros nan sampah wiewia doadoahk wet. Kitail en kalkalelehkihong aramas akan duwen rongamwahu en nan wehin Koht. Padahkihong aramas akan Kaun Sises Krais. Kehkehlik ieu men, kehkehlik lapasang, de e kehlailsang, ma I pahn uhdahn nda kapw wiahda met. Ma I pahn nda kapw wiahda met, e sohte nohn kehlail duwehte I pahn nda. Ma I pahn wia kehkehlik ehu, ma I pahn kohla pwurodo, ahpw wet pahn anahne neker iet me ke pahn wia. Duwehte Krais e ketin mahsanihong kitail, kumwail wahwei rongamwahu ong ni idin sampah kan koaros. Pwekida? Pwe kitail en wahdo aramas reh. Kitail en wia sapwellime sounlaid ekei me pahn uhd laidihdo aramas akan reh. Ma kilang, Kauno, kitail anahne kitail en medemedewe duwen Koht a ketin kupwure kitail aramas. Ih kitail me kehkehlik wet kohiong, kaidehkin tohnleng. Kitail aramas. Kitail aramas me kehkehlik en sounlaidih aramas kohwong. A ma kitail sohte pahn wia, a ihs me pahn wia? Eri Koht e ketin kupwurki emenemen kitail, oh e ketikihong sapwellime koapworopwor emenemen kitail, me kitail pahn wahdo at least emen aramas reh. Kitail en kak uh mwowe nanleng, oh mie mehmen me kitail wa. Mie mehmen me pil wa, mie mehkei me pil wia, kohkohla ih pahn duwen pwe ih pahn mwomwen peneinei en nanleng en met. Peneinei en nanleng sohte pahn mihmi pahpa men, nohno men oh nah seri kan. Peneinei en nanleng e wia peneinei en palingehn ehu. Eri ihs me kitail laidihdohng Koht, ihs me re pil laidihdohng Koht, ehu rahn kitail pahn uh mwohn Koht, oh iei ih peneinei wet me kitail laidihdohng Koht me pahn uh mwowe ehu rahn. Kahrehda kitail anahne kapwaiada kehkehlik lap me wiawihong kitail aramas, kitail en wahwei rongamwahu ong sampah kan koaros, oh laidihdo aramas ong Kauno, pwe ih kupwure. Eri, aramas uhdahn anahne rong rongamwahu. Ih kahrepen kehkehlik wet a wiawihong kitail pwehki aramas uhdahn anahne rong. Pwuhk Sarawi mahsanih me mahseno pahn kipehdi sampah koaros, Kauno ahpw pahn ketin pwurodo. Koaros pahn ahneki ansou mwahu en rong, oh koaros pahn wiahda arail pilipil. I pahn pilada, de I sohte pahn pilada. I pahn pilada ien mourieng Krais, de I pahn pilada ien dehr mourieng Krais. A emenemen atail pilipil me pahn wiahda ia wasa kitail pahn mihmi ehu rahn, ma rehn Koht de soh. Kahrehda aramas uhdahn anahne rong rongamwahu pwe komour, pilipil en komour en kak lel emenemen me pahn pilada Kauno ni ah pahn rong rongamwahu. Nan Rom irelaud 10, aramas akan irail pahn rong rongamwahu en Koht. Nan Rom irelaud 10, iretikitik 14 koasoia ni duwe met, a ia duwen arail pahn kak likweriong ma re sohte pwoson? Oh ia duwen arail pahn kak pwoson ma re sohte rong mahsen pe? Oh ia duwen arail kak rong ma mahsen pe sohte pahn wiawihong irail? Oh ia duwen mahsen pe pahn kak wiawihong irail ma sohte meninkeder pahn pekederlahng irail? Iei ih kitail me wia meninkeder kan. Nin duwen Pwuhk Sarawi ah mahsanih, met lingan oh kaselel atail udiahl meninkeder kan ni ar kin wakohdo rongamwahu. Ih me kahrehda Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me nehtail kat en kidikidki oh onopada waseli rongamwahu ansou koaros, kahng koaros me kitail wia kohwei, kitail en kahngkihwei rongamwahu wet. Ansou mwahu me kitail ahneki koasoiaiong rongamwahu aramas akan me kitail ese me re saikinte komourla. Iei ih, ni atail wialahr meninkeder en Kauno kei, iei ih me kitail anahne kitail en kin wiewia, pwe kitail wia sounlaidih aramas ekei. Kitail sohte kohdohte soulengla nek soh, kitail soulengla oh kitail wialahr sapwellimen Kauno meninkeder kei oh kitail wialahr sounlaid ekei. Kitail wialahr sounlaidihdo aramas ekei rehn Kauno. E nda me kin ia uwen met lingan oh kaselel atail udiahl meninkeder kan ni ar kin wahdo rongamwahu, pwehki rongamwahu en Koht kelehpw me pahn kak kamwahwihala nanpwungen mehn dipan emen oh Koht. Sohte ehu soangen rohng, sohte ehu soahng me aramas akan pahn kak en pwungkihla mwohn Koht de miehla popohl nanpwungen Koht oh aramas emen likin rongamwahu en Koht, likin mwaren Kaun Sises Krais ni atail pahn padahkihong aramas akan. Ih me kahrehda nan pwuken Madiu koasoia, "Blessed are the peacemakers." Met pai irail me kin tohnpene kan. "Blessed are the peacemakers." Kitail me kin sounlaidih aramas akan. Kitail me kin wiahda kaloalamwahu nanpwungen Koht oh me dipan emen me saikinte komourla men. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanihki, "Blessed." Kumwail met pai ma kumwail pahn wia soun wapopohl de soun kamwahwihala nanpwungen Koht oh aramas. Eri ni atail wia meninkeder kei, Kitail wia soun laidihdo aramas ekei rehn Koht. Kitail wia soun wahdo popohl nanpwungen aramas emen me sehse Koht oh Koht, nanpwungarail en kak mwahula pwehn miehla popohl. Eri e pahn suwedohng kitail ni atail wia mehn keder kei, ni atail wia soun laid kei, ma kitail sohte pahn wia atail pwukoa en kalohngki rongamwahu. Pein Pohl koasoia nan Korint Keieu 9, iretikitik 16, dene, sohte ahi pwung en suweiki ahi kin kapahrengki rongamwahu, pwe e uhdahn koasoandiong ie I en wia doadoahk wet, oh meid suwedohng ie ma I sohte pahn lohkiseli rongamwahu. Ih duwen Pohl ah koasoia. E pahn wia mehkot me pahn sakanakanohng ih ehu rahn. E pahn wia mehkot me suwedohng kitail ehu rahn, ma kitail sohte pahn wia atail pwukoa en kalohngki rongamwahu, pwe kitail en kak laidihdo aramas rehn Koht. Eri Pohl koasoia e pahn suwedohng ie ma I sohte pahn lohkiseli rongamwahu. Keriau, uhdahn werek mehlel en Krais men pahn tohnmeteikihla pein ih. Tohnmetei e wia kisehn werek mehlel en Krais. Dahkot tohnmetei? Nan Episos 2, iretikitik 3 pahn padahkihong kitail me tohnmetei e mihmi ni pwilikihdi inengen paliwaratail. Kesehla soahng koaros me kaidehkin kupwuren Koht ong kitail. Kitail momour nan uduk. Ahpw kitail solahr pahn kapwaiong kitail inengen uduk. Ahpw kupwuren Koht pahn kin uhd pweida rehtail. Eri tohnmetei mihmi ni ei pahn nda me I pahn pwilikihdier soahng koaros me I iang wiahsang mahs kohkohdo ni ansou me I sehse Koht. Inengen paliwerei me I kin kapakapaiong ie. Inengen dihp, dihp kan, soahng kan me kaidehn kupwuren Koht ong ie. Ni ahi kohdohr rehn Kauno I pahn ahnekihla mour en tohnmetei. I pahn likidmeliehla de I pahn pirekeksang de I pahn kesehla soahng kan koaros me kaidehkin kupwuren Koht ong ie. Nan Episos 2, iretikitik 3 koasoia duwen met, kitail koaros pil iang duwehte irail mahso nan atail mour. Koasokoasoia ni atail mouren mahs ni ansou me kitail sehse Krais. Ni atail kin weweidki inengen paliwaratail kan, oh kin kapwaiadahte mehkot me paliwaratail de pein atail lamalam pahn kin nseniki. Kahrehda kitail pil uhdahn iang tohn sampah koaros me pahn engieng en Koht. Eri mahs ansou me kitail pil wia aramas ekei me kin kapakapaiong kitail inengen paliwaratail, dahme atail madamadau pahn medewehda kitail en wia. Ih me kitail kin kapaiong kitail. Eri kitail pil wia aramas ekei mahs me mihmi pahn engieng en Koht. Duwehte irail kan me kapakapaiong irail inengen paliwararail oh wiewia dahme nsenarail men wia, a kaidehkin kupwuren Koht, engieng en Koht mihmi pohn soangen aramas me duwehte met. Eri kumwail kilangehr kesempwalpen dahme kitail anahne, kitail en wia soun laidih aramas, pwe engieng en Koht en kak kohsang pohn aramas akan me saikinte likwerlahng Koht oh kasamwoiong ih nan arail mour. Eri tohnmetei uhdahn kitail pahn pwilikihdi sang dahme atail inengen mahs de atail wiewia mahs, e nda weweidki inengen paliwaratail oh kapwaiadahte me paliwaratail de pein atail lamalam pein kin nseniki. Mahs pein kitail wia pein atail koht. Ni ansou me kitail sehse Koht, ni ansou me kitail kin kapakapaiong kitail nsenen paliwaratail kat, kitail pein wia pein atail koht. Kitail me kaun kitail, dahme kitail men wia, dahme kitail medewehda kitail en wia, ih me kitail kin kapaiong paliwaratail. Kilang e nda, oh de pein atail lamalam pahn kin nseniki soahng koaros me kitail medewehda. Ih me kahrehda nan pwuken Rom, nan pwuken Rom irelaud 12, iretikitik 2 e padahkihong kitail, kitail en kawiliakapwada nan atail madamadau. Pwe soahng kan me kitail medewe en kupwuren Koht, ni atail wialahr sapwellimen Koht aramas ekei, uhdahn nan atail madamadau pahn pil kawiliakapwada. Nan Rom irelaud 12, 2 koasoia, kumwail dehr kahlemengih wiewia kan en sampah wet. Ni ansou me kitail sehse Koht, iei ih me inengin paliwaratail kin kapakapaiong kitail ansou koaros, ineng en sampah. Kumwail dehr kahlemengih wiewia kan en sampah wet, ahpw mweidohng Koht en ketin kaweliakapwada loalamwail kan unsek, de nan atail madamadau unsek. Eri kumwail ahpw pahn esehda dahme kupwuren Koht, dahme mwahu, oh dahme e kin ketin kupwurperenki, oh dahme unsek. Okay? Eri ia duwen atail pahn kak mweidohng Koht en kaweliakapwada nan atail madamadau, loalatail unsek? Ei, mahsen en Koht. Wadekohng kitail mahsen en Koht. Pwe mahseno me pahn wekid nan atail madamadau kan, pwe kitail en dehr medewe dahme paliwaratail kat kin nseniki wia, ahpw dahme kupwuren Koht mehn kin pweida rehtail. Souleng men me sohte kin wadek mahsen en Koht, eri e sohte pahn kak en kaweliakapwada nan ah lamalam, nan ah madamadau, pwehki e sehse dahme mahsen en Koht mahsanih. Eri a kitail anahne mahsen en Koht en kaweliakapwada loalatail pwehki nsenen paliwaratail kat en dehr kin pweida rehtail, ahpw kupwuren Koht mehn kin pweipweida rehtail ansou koaros. Eri mehla sang nan inengen uduk de inengen paliwaratail, tohnmeteikihla, pirekekla sang, oh mweidohng kupwuren Koht en kin pweida rehtail. Dahme Koht ketin kupwurki, ih me pahn kin pweipweida rehtail. Kesiluh, oh pwe kitail en kaimwisekala, uhdahn werek mehlel en Krais men pahn kin ahneki mour en Krais. Ih me kahrehda nan Pwuhk Sarawi mahsanih nan atail iren, nan Luk irelaud 9 iretikitik, nan Luk irelaud 9 iretikitik 23 e mahsanih ni duwe met: Mehmen me men idawehn iehdo e uhdahn pahn tohnmeteikihla pein ih, kaipehkada ah lohpwu rahn koaros oh idawehn ie. Tohnmeteikihla pein ih, kitail koasoia ni kapwan tohnmetei, kapaikada lohpwu wehwehki ahnekihla mour en Krais. Kapakapaik atail lohpwu, e nda rahn koaros oh idawehn Krais. Sokosok nan mwohn lipwen Krais kan, ih wehwehn kapaikada atail lohpwu. Ahnekihla mour en Krais, mweidohng mour en Krais me kitail en momourki. Okay? Nan Pilipai 1:21, Pohl kasalehiong kitail dahkot mour. Pilipai 1, iretikitik 21 koasoia, ni duwen Pohl ah koasoia, pwe dahkot mour? Dahkot mour? Ong ie, iei Krais. Ni duwen Pohl ah koasoia, mour ong ie iei Krais. Eri ei mehla pahn kairada mehkot me pahn mwahu sang. Ehu nan kawehwehn pwuken Pohnpeio koasoia, Krais iei mouri, mehla ahi pai. Me wehwehki ma kitail pahn pilohng kitail, kitail en mourki mour en Krais, ma kitail pahn pwekada atail lohpwu rahn koaros oh kekeid nan mwohn lipwen Krais kan, e nda me ehu rahn, ma kitail mehla sang nan mour wet, a pahn wia mehkot pai ehu ong kitail, pwehki kitail pilada kitail en mourki mour en Krais. Krais iei mouri, mehla ahi pai. Koaros me momourki mour en Krais, ma re pahn pil mehla sang nan paliwar wet, a mie kapai pahn lelohng emenemen kitail kan me piladahr kitail en mourkihla mour en Krais. Emenemen kitail me piladahr kitail en kapaikada atail lohpwu oh idawehn ih rahn koaros. E sansalohng kitail me lohpwu wia wasahn mehla ehu, ih wasa me atail Sounkomouro pwoula ie, ni lohpwuo. Kahrehda lohpwuo wia kilel en souleng. Ih me kahrehda kitail kin mware, de e mi ni atail nihmw sarawi kan. E kasalehda mehla, wasa me Sounkomouro pwoula ie, lohpwuo. Oh e kasalehda me kitail pil iangiher mehla. E kasalehda me kitail mehla sangehr nan atail ineng en paliwaratail kan me kitail ahnla wiasang mahs kohkohdo. Nan Rom irelaud 8 iretikitik 13 koasoia ni duwe met, pwe ma kumwail pahn weweidki ahnepen aramas, kumwail pahn mehla. A ma kumwail pahn kemehkihla amwail wiewia suwed kan Ngehno, de Ngehn Sarawi, eri kumwail pahn mourla. E sohte koasokoasoia mourla, kitail pahn mehla, mehla sang nan paliwar wet, ahpw koasokoasoia mehla en palingehn. Mehla en palingehn, ansou ieu kohkohdo me aramas akan me soikala Krais, ngenirail pahn uhdahn katohrohrla sang Koht, oh wasa me ngenin koaros me soik Krais pahn kohla ie. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail nan pwuken Kaudiahl me mie lehn kisiniei ehu me kaunopadahng koaros me soik Krais. Koaros me men weweidki anahnepen aramas. Pwe ihte me kitail pahn kak kitail en wengkihong mouren Krais, ma kitail pahn kapaikada atail lohpwu oh idawehn ih. Nan Rom 8:29 padahkihong kitail ni duwen met, irail kan me Koht ketin piladahr, ihs me Koht ketin pilada? Koaros me kohdohr oh komourkihla mwaren Kaun Sises Krais, ipwsapahlkilahr Ngehn Sarawi. E pil ketin kilelehiraildi pwe re en rasehngala sapwellime Iehros, pwe sapwellime Iehros en wiahla mesenih en rie me tohto kan. Ih me kahrehda kitail anahne mehla. Kitail anahne mehla sang nan atail wiewia en uduk kan, pwe atail mour en kak tepda keirda oh tepda wekilahng, duwehla mouren Krais. Kitail kin rong nan padahk ansou koaros me kitail pahn uh mwohn Koht ehu rahn, oh kaidehkin pein kitail me kitail pahn kesikerkihda mwohn Koht, ahpw kitail pahn kesikerkihda mwohn Koht mouren Krais. Lingaling en Krais me kitail pahn uhki mwohn Koht ehu rahn, kaidehkin pein kitail. Kitail anahne kitail en mehla sang nan atail inengen uduk kan. Dahme kitail anahne wia sang mahs, pwe mour en kak lelohng kitail oh kitail en kak tialahng mouren Krais, nin duwen Rom 8:29 ah kasalehiong kitail. Eri I men kairkihla ire wet, wia werek en Krais mehlel. Kitail wia werek en Krais mehlel kei pwe ih me Koht ketin kupwurki. Eri kitail ronge nan iren padahk en rahnwet me werek en Krais mehlel men pahn uhdahn kin wia sounlaidih aramas. A pahn kin tohnmeteikihla pein ih, oh a pahn kin mourki mouren Krais, pwekada lohpwu oh idawehn Krais. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr riekid samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain ieiedahsangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte. Solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil luklukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.